Nyang hana akai toh? Nyang hana akai jiudeb lam donya nyoe, Allah han tém turi, nyan hana akai ureuëng nyan. Sampai diibaratkan kaméng lam kitab, kaméng. Hai mak, kaméng, lôn na kaméng saboh. Lôn jok bak droe lôn peulara. Hai mi, peue na teungku? Neupeulara kaméng lôn that. Apa? Göt. Neucok kaméng lôn, neumé teuh lam uteuen, neuikat. Ahli nyan neupeugöt broh wih. Ahli nyan neupeugöt teumpat éh dih. Ahli nyan neusampôh teumpat éh dih. Ahli nyan watée ujeuen nak cok ih. Ahli nyan watée deuk neubi ôn pisang, kulét pisang. Ahli nyan watée ka peue-peue jih neupeulaku keu kaméng lôn kok göt. Nyan di kaméng lôn nyang göt teuingat keu soe? Nyang göt teuingat jih keu soe? Keu ureuëng nyang cok jih lam ujeuen, keu ureuëng nyang peugöt broh jih, keu ureuëng nyang bi kulét pisang keu jih, keu ureuëng nyang puwoe-puwoe jih lam ujeuen kok göt teuingat kaméng nyan. Iji keu lôn hana teuingat ih. Padahai po ilôn. Nyang seubeutôi jih di kaméng nyan nyang diingat keu lôn, bék keu gobnyan. I gobnyan ureuëng hu-hu, i gobnyan ureuëng bi eumpeuen, i gobnyan ureuëng peugöt broh. Nyang leubeh diingat keu lôn. Di ureuëng bunoe hanjeuet geusie, hanjeuet geupeubloe, kon ata gobnyan, ata lôn. Ilôn kapan-kapan kucok kusie sah. Maka jih di kaméng salah pike, roh ya ingat keu ureuëng nyang jok-jok eumpeuen, hana diingat keu po. Itanyoe uroe nyoe leubeh göt teuingat keu ureuëng jok BLT ngon keu Allah. Kamoe ho, mak? Nyan sama lagée aneuëk gadih di rumoh. Leubeh teuingat i keu ureuëng nyang tanyong-tanyong sudah makan ngon ureuëng bloe breueh. Hah. Nyang sudah makan, kok göt teuingat i, keu nyang bloe breueh teuingat i. Nyang lé sudah bobok, kok göt teuingat i. Nyang bloe panteue tan teuingat i. Nyang tanyong-tanyong sudah mandi, kok göt teuingat i. Nyang kueh mon tan teuingat i. Meunan cit tanyoe, nyang leubeh taingat keu ureuëng peutamong aspal, leubeh taingat nyang bi lening, leubeh taingat nyang jok bantuan, keu po bantuan tan teuingat teuh, keu po lening tan teuingat teuh. Po lening soe? Allah. Maka ureuëng nyang han tém turi Allah, la aqla lahum, hana akai sama sekali. Nyang keudua, aklun sakin, akai na dit, dit akai jih. Han tém turi Allah. Nyang keulhée aklun salim, akai nyang göt, nyan nyang lagak nyang keulhée. Boka lé mak, na neuturi Allah, kiban Allah. Allah angku. Kon Allah kiban. Pokoknya Allah. Watée tanyong lé gob, "Mi, kiban Allah?" Allah wujud. Allah itu ada. Allah qidam. Allah baqa. Allah mukhalafatul hadis. Allah qiyamu binafsih. Allah wahdaniyah. Itulah Allah. Nyan, ka geuturi Allah dia. Ya. Allah itu ada, adanya Allah bukan dikana-kana, Allah cit kalam kana, hana idahului lé hana. Allah cit kalam kana. Allah hana idahului lé hana, Allah cit kalam kana. Allah kekal, Allah baqa, Allah hana fana, hana mati-mati. Allah mukhalafatul hawadith, Allah hana sama ngon peuneujeuet. Lam yalid, tidak beranak, walam yulad, tidak diperanakkan, walam yakul lahu kufuwan ahad, hana nyang sama dengan Allah. Na ureuëng peugah Allah geuduek i langét. Poh 3 malam geutreun, ék-ék treun geupike nyan Allah lagée tée tarek. Nampak? Hana buet. Ka lheueh geupeugah lam ayat, "Qul huwallahu ahad." Katakanlah, hai Muhammad, Allah itu satu. Meunyoe ahad, hana dua. Meunyoe wahidun, ada dua. Maksud wahidun isnani, meunyoe ahadun, hana dua. Aci neungieng kalimat Allah. Allahu Ahad. Allahu Ahad. Allah itu satu. Aci neuli saboh-saboh. Neuli aleh hamzah wasal. Neupinah aleh, plam neuli. Tinggai peue? Lôn tuléh Allah. Allahu Ahad. Aci neupinah aleh, jeuet keu peue? Lillahi fis samawati wal ard. Mantong iwoe keu Allahu Ahad. Neuli lom. Jeuet keu lahu, lahul mulkus samawati wal ard. Mantong cit iwoe keu Allah nyang Ahad. Neuli lom. Tinggai hu. Allahu la ilaha illallah hu. Mantong cit iwoe keu Allah nyang Ahad. Neuli lom, kabeh neuli mandum, mantong cit itunyok keu Allah. Alladzina yu'minuna bil ghaib, dan meuiman keupada nyang gaéb-gaéb. Nama Allah maken tali, maken iwoe keu Allah. Itulah nama Allah mukjizat. Maka soe nyang baca Allah, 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 pahala cukup tinggi. Allah, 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 Allah. Peue makna Allah? Allah ismul li zati, nama bagi zat yang wajib wujud, mustaghniyan an kulli ma siwah wa muftaqiran ilaihi kullu ma adah. Nama bagi zat yang wajib wujud, al-ma'bud bil haqqin, yang disembah dengan sebenar-benarnya, yang kaya daripada segala-galanya. Itulah Allah. Yang lainnya berhajat kepada Allah. Itulah makna Allah. Nya, makanya tanyoe turi Allah ilée. Cuma geutuléh lam kitab, cara turi Allah lhée macam. Yang pertama, sebenar-benar diri. Yang kedua, diri terperi. Yang keulhée, diri terdiri. Arafa nafsahu, faqad arafa rabbahu. Turi droe ilée, baru taturi Allah. Cara turi droe lhée macam, sebenar-benar diri, diri terperi, diri terdiri. Nyan peue ka diri-diri Teungku, tateupeue deungoe tan. Neuteupeue, sebenar-benar diri Allah. Yang selain Allah kon sebenar-benar diri, cuma bayang-bayangan. Lôn bi contoh, singoh cot uroe neudong ileuen rumoh putra na sampéng. Pane ayang. Suami? Bai. Lôn keumeung tanyoe, nyang asli toh nyan? Tanyoe kan? Di sampéng? Bayang. Meugrak tanyoe, meugrak bayang. Tajak tanyoe, ijak bayang. Na nyang payah plueng yo keu bayang. Keu contoh, tanyoe nyoe bayang-bayangan. Meunyoe na geupeugrak lé Allah, ka keuh meugrak. Meunyoe hana geupeugrak, ka keuh hana. Malam nyoe syukur that Allah Taala geupeugrak langkah tanyoe keunoe. Nyoe kheueh nyang geumaksud geubri taufik lé Allah. Makna taufik geutulông bak buet taat, hidayah geupeutunyok bak buet nyang gét. Nyoe malam nyoe tanyoe meurumpok taufik Allah. Cukup mulia, geupiléh malam nyoe lé Allah. Hana meusoe-soe troh keunoe Teungku malam nyoe. Nyoe kon buet mamaén nyoe, hana meusoe-soe troh keunoe ujeuen-ujeuen lagée nyoe. Ureuëng geupiléh-piléh lé Allah, geupeugrak langkah. Sehingga na ureuëng 2000, moto trok, 1500, teungeut rumoh. Tapi bék tapeugah nyang hana göt. Mungkin ju, mungkin kadang lakoe sakét. Mungkin aneuëk sakét. Mungkin droe sakét. Mungkin hai geujak. Mungkin ju meunan ju. Jadi nyak göt até tanyoe nyang jak. Bék tabrok zan keu ureuëng i rumoh. Bék gadoh, hana jeuet keu ureuëng, meumeuleut hana turi. Oh ka meunan. Mungkin mantong. Nyan. Jadi, yang sebenar-benar diri Allah. Na ton meuratéb. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La panyang. La ilaha illallah. Ha tu'et. Allah, teubai, teubai. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Hanjeuet. Hanjeuet ratéb meunan lipéh. Adakala panyang ha. La ilaha illallah. Hanjeuet panyang ha. La ilaha illallah. Meuratéb bak Samadiyah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ai. Ai blorong. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, Laila. Sabab nan peurumoh-rumoh Laila. Agak Laila ya tapi. Di ureueng po rumoh tagun bu, bi, bu nyan. Iji meunyoe meuratéb neupet, pet. Meunyoe neupet, insya Allah gak ratéb. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. La ilaha illallah, hana Tuhan laén seulaén Allah. Meunyoe neupet até tem boh makna, tapi meunyoe neubleuet hai tem. Aci meuratéb i Banda Aceh, duek i luwa mata teupayong. La ilaha illallah, la. La até padum saboh koh peugot. Hah? Nyan meuratéb, la ilaha illallah. Nyan meunyoe ipot angén nyoe gudé Madinah ipo. Bèk neubleuet, meunyoe neubleuet hai tem meu'en até. Aci meuratéb lam meuseujid lagak peulapon, la ilaha illallah. Padum seumete, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La até nyoe kuwoe rumoh rok lagèe nyang kuboh, la ilaha illallah. Angka yom nyoe ureueng geumeuratéb geubleuet, nyan até hai meu'en. Ci meuratéb bak Samadiyah neubleuet, la ilaha illallah, la ilaha, na tika gob kai teubiet ujong. La ilaha illallah. Tika seukée gob abéh geutarek. La ilaha. Sabab geubleuet, meunyoe ka geubleuet cit ka lheueh buet. Na nungci Honda, la ilaha illallah. Unyueng gèk punyueng roh. La ilaha illallah, la ilaha. Ya Allah. Boh pu tajak com ék punyueng roh na buet. Na juga jemukam, la ilaha illallah, la. Na nyang macam-macam, meunyoe neubleuet pasti meu'en. Nan céng gob aja droe, la ilaha illallah, la ilaha. Gob that wa, la ilaha. Geutanyoe bandum ka bloe, la ilaha, 300 sineuk. Di ureueng inong bak dapu meukaé-kaé geutiek peuduek bu. Ureueng liwah. Pet, bèk bleuet. Na ladôm meuratéb, na ureueng teulat trok, la ilaha illallah, geutanyoe soe? Ijukeh deungon la ilaha, linto baroesa, la ilaha. Teungoh meuratéb teuma rusa linto gob. Biasa takana Samadiyah i rumoh nek, cit ka iwoe cuco-cuco bak kuliah, jak mé-mé ié. Di aneuk muda cukeh lé ngon, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Bak lewat teumé la ilaha, mé lakèe leumo HP lom. Allahu Akbar. Pet, pet, meunyoe pet imeu'en, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Meusiblah goe jeuet keu asoe. Pet imeu'en até. Tapi sigoe-goe bleuet, bèk goe ka pijoh bu di mantong pet. Nyan dingai sampai kheun lah, bèk ka beugoe, bèk ka beugoe, mina, bèk ka beugoe. Itu nyoe bambu, la ilaha. Deh, julok dimpan labah saboh. Bui meu'en rateb pet mata. Meuratéb, "La ilaha illallah." Ha, gian. Ka jeuet ureueng agam bak Samadiyah. Droeneuh ureueng inong pidum salah rateb. Tayun tanya, "Eyu, eyu, eyu," kusimpot kon teuk. La ilaha, hai ong, la ilaha illallah. Cok ong, cok la ilaha. La ilaha cok ong, pat meutuléh. Cit nyoe kitab teuh meutuléh. La ilaha cok ong, kitab teuh meutuléh. Peue jeuet awai carông droe ngon carông kamoe. Kamoe kitab mubaca hék meuseutôt la ilaha cok ong hana meurumpok. Nah. La ilaha illallah, la ilaha, ya, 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 la ilaha illallah, plak, woe lakoe, iglé. Jipeureubah hirup, beureutoh hék. Hék, sabab wék-wék hék. Nyan ulôn ka bunoe keu Bayeun nyan naik éh. Dari poh 10 ka poh 12 naik éh. Hai boh peue teuma? Peue-peue keuneuk piôh lé that. Ya, yue piôh. Yue piôh aneuk bak lakoe. Ikah na buet sidroe, keuhék-hék tawoe glé ka yue piôh aneuk miet lom. Ka bunoe ka kuayôn hai tem éh, bu lom dagun, kuah lom dagun. Ija bak mon hana meurah, sinyak gohlom mak cok bak kula, neuk keuneuk piôh lé teungeut. Boh kiban tapiôh deh gata. Neupeugah bui-bui. Ha, neupeugah bui. Ya Allah, kai. Keupeue dipeugah bui bak lakoe? I lakoe pih jih kiban bui-bui hana meu'oh lé neuhat. Ka neujak bak mon neucok ija neubalot-balot nyan hi bui. Ha, beudôh peugét nyak hi bui, meucunggok. Ka buliet-buliet, duek binéh. Yue, yue, syah, syah, la ilaha illallah, syah, yue, hi bui, hi bui, hi bui. Aleuh sarah lateb, lakoe jeuet keu bui lom. Peue jeuet meunan? Hana neupeugah. Teungoh meuratéb woe lakoe, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Nyang bu layong ma, "La ilaha illallah." Neukot lamari dua krek, bèk neuuet mandum, "La ilaha." Ratéb salah kheun keu lakoe lom. Na mantong meunan? Hana lé. Meuratéb beuikhlas. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Yang sebenar-benar diri Allah. Pertama. Dua, diri terperi Nabi Muhammad. Soe awai na tanyoe ngon Nabi? Bapak ruh Nabi Muhammad, bapak jasad Nabi Adam. Awai na Nabi, barô na tanyoe. Geukheun lé Allah, "Ya Muhammad, jikalau bukan karena gata Muhammad, hana lôn peugét alam nyoe." Berarti na tanyoe karena na Muhammad. Maka sampai Allah neucok bentuk manusia bak nama Muhammad. Beuntuk tanyoe malam nyoe bak nama Muhammad. Aci neutuléh Muhammad hi tanyoe. Muhammad. Min ulée, ha jaroe, min badan, dai gaki. Min ulée tanyoe, ha jaroe tanyoe, min badan tanyoe, dai gaki tanyoe. Nyan pat beuntuk manusia geucok lé Allah. Cukup mulia nama Nabi. Jeuet keu ureuëng. Nyang keujeuet, supo rumoh nyang na nama Muhammad lam rumoh, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Supo rumoh nyang na nama Muhammad di dalam, rumoh nyan han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Maka tipék nan-nan Muhammad lam rumoh. Ilôn teungku lakoe Muhammad nan. Eungkot gét teungku nyan pun beureukat, beubreuh leukat na ipuwoe rumoh. Lakoe nyan na maté. Maté lakoe nyan kumita Muhammad laén. Neuk ditipék kan? Allah Muhammad, Allah Muhammad, Allah Muhammad. Nyan lah lagak rumoh. Nyoe lah rumoh foto pre-wedding droe dong talhot keudeh. Nyan pre-wedding pih thon 70 jameun. Model ôk keumang lagée parabola nyoe. Mondorok ôk noe jameun ka meunan dong foto, pane na foto jameun Kodak nyan. Rok-rok tu'ét geusok jameun nyoe ôk mantong, ya Allah, jameun. Pinah keudeh tipék nama-nama Muhammad. Nyang foto-foto romantis that lam rumoh pinah keudeh malée teungoh aneuk-aneuk. Lagée foto pre-wedding bak pesta nyan. Jeuet foto nyan, tapi bék romantis that, walaupun lakoe droe teuh na norma, na teumpat, bék inan meu-uem bak pintoe malée. Dong foto pre-wedding lagée foto KTP. Barô layeue mirah, linto layeue biru. Ha, tapeuduek ju bak pintoe, nyoe linto, nyoe dara barô. Teutrok jamé kalon teuh linto wang pat. Dara barô hai pat kabeh. Nyoe kamoe duek kamoe pulan-pulan hana mangat sagai takalon. Ha, urusan mong blah manyam. Ya, beutôi mong blah manyam. Tapi na norma-norma. Maka mungken tanyoe tajak ubé na, maksud tajak keudeh u laôt ngon peurumoh, tahapik-hapik jaroe peurumoh na. Binéh laôt dua tajak ikeue. Hai, na urusan. Peurumoh droe ku baroesa nikah lôn, urusan kah? Beutôi, beutôi peurumoh tanyoe, tapi hana gét meunan dikeue-keue gob. Na norma-norma, bék mentang-mentang peurumoh droe keue-keue gob pane jeuet meunan. Maka jih foto-foto nyang kureueng-kureueng lagak pinah keudeh, tipék nama-nama Muhammad. Nama Muhammad jeuet kureueng. Maka jih geuyue boh nan aneuk beuna Muhammad bak phon. Muhammad Lutfi, Muhammad Rifki, Muhammad Rijal, Muhammad Rajul, Muhammad Mahmud, Muhammad, Muhammad ju. Muhammad. Api boh nan aneuk tanyong bak teungku, bék boh-boh keudroe. Tok sama Ju'la, Ju'la. Ha, meunyoe Ju'la teuboh makna seumantung, keuleulawar. Nyang keujeuet tiep malam gadoh boh panah gob. Boh rambot gob, boh lansat gob, boh drien gob. Cocok ngon nan ba. Ha? Soe nan? Azmil, pheuet, ata bak utôh tajungké-jungké kayèe. Lahé phon pheuet, lahé keudua gojo. Ijih nan tanyong-tanyong bak teungku. Nyang inong-inong boh Zainabun, Ummi Kalsum, Fatimah Zuhra lagak. Hai tak boh Teungku Zainabun, hei Sibon. Han, göt boh nan nama nyang lagak-lagak. Nama Muhammad jeuet keu beuntuk manusia. Jadi Muhammad dari diri terperi Nabi Muhammad, berarti jeuet manusia nyoe Allah peujeuet karena na Muhammad maka jeuet geutanyoe. Cukup mulia malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Maka malam nyoe tanyoe cukup bahagia jeuet keu umat Nabi, tapeurayeuk uroe lahé beliau, karena tateupeue tathèe droe teuh pat jeuet, rupanya jeuet tanyoe bak Nur Muhammad. Nur Muhammad jeuet geutanyoe, maka malam nyoe tapeurayeuk uroe lahé beliau. Bahagia tanyoe. Nan turi Nabi Muhammad, mak. Nabi Muhammad soe nan? Hom nungku soe nan teuma ilèe. Nama Nabi 201 boh. Nama Allah 3000 boh. Nama Nabi 201 lam Dalailul Khairat. Ahmadu, Ahmad, Taha, Yasin. Watèe neubaca Yasin, neuseubut nama Nabi tiga. Yasin, sallallahu alaihi wasallam, Yasin. Dia baca Yasin, sebut nama Nabi. Karena Yasin nama Nabi, ya. Taha, nama Nabi. Nyang keujeuet watèe uroe dike keunan sebut nama Nabi. Ha, tah nama Nabi lam watèe beudike nami uroe-uroe biasa meudike. Nama Nabi Taha, Yasin, Iklil, le nama 201 boh. Baca nama-nama Nabi. Nama Allah 3000. Cuma nama Nabi dua nyang meunonjol, Ahmad ngon Muhammad. Makna meunonjol peue? Muhammad beuntuk ureueng, Ahmad beuntuk seumayang. Acin tuléh Ahmad hi beuntuk seumayang. Alif dong, ha rukuk, mim sujud, dai duek. Nyang keujeuet tadong beuhi alif meunoe. Hi alif ha? Teungku nèk lôn ka hiwèe. Bèk na peutupat lé, awinai bèk enteuk ka nèk agor likot, hi alif. Geumo nèk enteuk. Hi alif, ha. Ha, meunoe ka hi alif, ha. Ha, lagak. Nyang keujeuet dari nama Muhammad beuntuk seumayang. Nama Muhammad. Nyang keujeuet Nabi Muhammad kok mulia, nama jeuet keu ureueng, nama jeuet keu beuntuk seumayang. Alian nama Nabi meutipék-tipék lam rumoh han gadôh beureukat sampoe uroe kiamat. Alian soe nyang seubut-seubut Nabi. Al-bakhilu man zukirtu indahu falam yusalli alayya. Tanda-tanda ureueng bakhé, tanda-tanda ureueng jahé, teudeungoe seubutan nama Nabi han seubut balek. Kana geukheun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu nyang peureuseuôt. Sallallahu alaihi wasallam. Ladôh na seuôt. Tahu. Tuwoe geuh. Al-bakhilu, bakhé ureueng nyan, jahé ureueng nyan, han geuseubut nama Nabi balek. Peue bak HP, peue bak TV, peue bak dakwah, peue bak khutubah, pat peue bak beuet, pat nyang tadeungoe ureueng seubut nama Nabi, seubut balek, bèk jeuet keu ureueng bakhé. Dan nyang keudua, han meurumpok kalon wajah Nabi uroe kiamat. Ureueng han tem seubut-seubut nama Nabi. Maka perbanyak salawat. Ka lheueh neumulod. Na neumeuseulaweuet teuh mulod. Pat na lheueh ureueng meudike duek. Duek nonton awak meudike. Ngieng lé cukéh lé ngon pane awak. Droe tam seulaweuet. Ureueng inong sarak bungkôh bu. Teungoh bungkôh bu rumoh. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tiang lakoe bah iték na kaboh. Sallallahu ala Muhammad. Si manok pat. Sallallahu Ilakoe teungoh gob bungkôh bu bèk kuat that manyong. Peurumoh teungoh meuseulaweuet uroe Maulud. Sallallahu ala Muhammad. Boh kuah, boh bu peugöt, lumang teut lumang seulaweuet. Aliang buboh uju lam tabak, boh ija kuneng, khôb peuduek tulée, ureueng agam linto, ka jak mé bu meulasah. Sallallahu ala Muhammad. Teungoh geujak bak jalan, tinggai lengan padum boh. Sallallahu pam reuek bu ka geubleuh. Gak peuleuh jaroe, ka hamah mo bu. Tabai tanyong padum boh, keubah 10. Nyang peureulée peugah, ho lam tajak, seulaweuet. Seulaweuet Nabi. Nya, ureueng hana seulaweuet keu Nabi, hana peuharab meurumpok syafaat bak Nabi uroe kiamat. Kriet tanyong ureueng, kriet. Seulaweuet kon le bunyi seulaweuet. Salatullah, salamullah. Nyang tolom. Tolom. Thala'al badru alaina. Tolom. Ya Nabi, salam alaika. Nyang keujeuet aneuk miet watée tayue meudike, bék laén baca. Nyoe kon nyan ibaca jih laén, lagu-lagu nyoe, lagu-lagu jih. Kon salah, hana salah. Cuma tanyoe taarahkan aneuk-aneuk nyan sabab singoh óh rayeuk jih tuha tanyoe. Meunyoe mantong udeb tanyoe hana taarahkan ureueng-ureueng meudike, kon lagée tanyoe maksud lé baca. Thala'al badru hana ibaca lé, ya Nabi salam alaika hana ibaca lé, alian assalamu alaika hana ibaca lé, salatullah salamullah hana ibaca lé, laén dibaca keudroe. Ka nyang peureulée, padahai malaikat teungoh geutreun. Geutreun malaikat geunaungan teumpat-teumpat peurayeuk uroe lahé Nabi, bang geutreun keunoe. Keu malaikat. Iya, pui peugah. Keu malaikat, ya, tayue baca, hana jeulaih. Watée geutreun malaikat beujeulaih geukalon rasa rindu keu Nabi, rasa sayang keu Nabi. Watée neubaca salatullah salamullah, peue taingat nyan? Na teubayang neuh bahwa peujuangan Nabi watée muprang lam prang Badar ngon sahabat? Salatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Teubayang, teubayang, teubayang keu Nabi watée peujuangan prang Badar bak geupeurjuangkan kalimatul haq, yaitu kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Maka nyan nyang tabaca tiep uroe Mulud. Bék nyang kon-kon tabaca. Nyoe lagu-lagu cinta lam Mulud, lagu-lagu nyoe, lagu-lagu jih nyang meunyangkot deungon Nabi. Iji kan wada' syai' fil makan, letak sesuatu pada tempatnya. Lagée ureuëng bak uroe pesta, lagu pesta. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Lagu pesta. Bék gob teungoh teupeulami, bila Izrail datang memanggil, jasad terbujur di pembaringan. Dara barô ngelinto cukée, bang, lagée nujoh gomoh droeneuh. I teungku nyan hana umpat peuduek lagu, gob teungoh khauri lagu Izrail, watée Mulud, kon lagu kon bah Mulud. Hana wada' syai' fil makan. Iji meunyoe tanyoe kadang ikeue, le that payah kalau likot. Hanjeuet lagée galak-galak tanyoe. Pakon? Sabab tanyoe meumimpin. Watée tamimpin ureuëng ilikot, beujeulaih nyang tapimpin. Sabab ureuëng ilikot teungoh ilikot ikot-ikot mantong, peue nyang taba tanyoe nyang ikot. Makanya aneuk muda, ureuëng tuha, watée peugah maulud, carilah zikir-zikir nyang watée geutreun malaikat beurasa seunang. Carilah ureuëng meuzikir watée geutreun malaikat beurasa seunang. Geunaungan lé malaikat mandum. Dit tanyoe malam nyoe teungku, dit tanyoe malam nyoe bandengan malaikat. Malaikat paleng le langét, paleng le langét. Karena di aras na bilék-bilék. Malah na sidroe malaikat na nyang rhot dari langét. Watée Nabi Isra dan Mi'raj, Malaikat sidroe geuduek. Watée Nabi Isra Mi'raj geuék, na malaikat teungoh rukuk, ban troh Nabi geubeudôh. Na malaikat teungoh sujud, ban troh Nabi geubeudôh. Malaikat aktivitas langét peue nyang teungoh geupeubuet, ban troh Nabi geubeudôh. Na sidroe malaikat hana geubeudôh. Di gobnyan peungawal 70.000 peungawal. Kok jai peungawal 70.000 malaikat laén kawal gobnyan. Dikiban hayeue ureuëng. Meunyoe tanyoe teuga that kawai ka 15 droe ureuëng nyang kawai tanyoe. Malaikat nyan 70 peungawal. Nyang keudua keudroe. Nabi Muhammad lewat laju. Nyang hana geubeudôh. Malaikat laén geubeudôh. Nyang hana geubeudôh sidroe geuh. Leupah Nabi geuék Sidratul Muntaha, lheueh neuteurimong seumayang, Nabi geupeutreun lé Allah. Lheueh Nabi geupeutreun u bumoe, di malaikat bunoe rhot. Dari langét meulayang-layang, meulayang-layang rhot keudeh likot Bukét Kif. Keunan rhot geuh. Jadi, teumo, teumo, su mo, na, lé geumo. Beudôh malaikat jak kalon, peue tra su ureuëng mo likot bukét. Ban jak kalon ka malaikat, sayeuep ka patah, muka berlumuran darah. Geutanyong lé malaikat sidroe nyan, "Peue jeuet keunoe?" "Hom." "Peue jeuet hom? Seudangkan droen ka i langét." "Nyoe i langét lôn." "Man peue buet u yup?" "Meunan ureuëng ka u yup." "Ha mungken, hana meukon keunoe u yup droen i langét. Seudangkan peungawal droen 70.000, peue jeuet aneuk buah hana rhot, peue jeuet droen rhot." Keu nyoe hana kuteupeu. Pakon? Hana teupeu seubab. Ha mungken. Geutanyong teuk, nyang na beuklam na lewat sidroe hamba Allah. Malaikat laén mandum na rukuk beudôh, nyang sujud beudôh, ubena aktivitas beudôh, lôn hana kubeudôh sidroe. Kupike peue kubeudôh, ma nyan sidroe geuh lôn kok le peungawal. Hana kubeudôh aju. Alheuh nyan di gobnyan geupeutreun lé Allah u yup, ilôn pane na geupeutreun. Dari yup keunoe, dari ateueh keunoe u yup rhot. Geutanyong lé malaikat sidroe teuk, "Teuma na tusoe nyang ék nyan?" Nyan nyang ék nyan, nyang keu nyan kekasih Allah, Muhammad Nabi, Muhammad Nabi Rasulullah, nyan kekasih Allah nyan. Ka beutôi, berarti keuwa gobnyan rhot lôn. Iron hana neubeudôh, maka keunoe, paki man lôn. Nyan meunyoe nyan salah, ilôn hana keunoe peugah. Sabab kekasih Allah nyang hana neubeudôh. Nan nyang meugandeng bak tiang aras, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Nan nyang meugandeng bak aras, nan nyang meugandeng bak syeuruga, tapi hana neubeudôh. Nyan hana peugah. Nua siat keu lôn. Nyan, malaikat geuyue meudoa bak malaikat laén. Itanyoe watée gob meudoa, han tem seuôt amin. Brat teupeue. Dum malaikat geukheun bak malaikat, neupeugah bak Allah, neuyue peupuléh lôn keunan ék bak thot. Kheun malaikat, "Hana teujeuet ilôn. Brat salah nyoe, sabab Muhammad hana neubeudôh. Kiban man lôn nyoe, lôn muka ka meulabu darah, lôn nyoe jak tayeueb ka patah." Ka geumo, dudoe malaikat nyan geukheun sikrek. Peue ka jeuet cit. Geulapor teuk, "Ya Allah," Allah cit Maha Tahu. "Ya Allah, nyoe malaikat nyoe geulakée beupuléh, bék lé patah sayeueb dan bék lé na darah geupeuék bak thot." Geuwahyu lé Allah, "Peugah siat bak malaikat nyan, yue meuseulaweuet keu Muhammad 10 goe." Geumeuseulaweuet teuk. Lé geumeuseulaweuet, iwoe sayeueb lagée sat, darah-darah aju gadôh, keudeh u langét lom bak thot. Nyan cuma hana geubeudôh watée Nabi Isra Mi'raj, cuma nyan. Ih, pat dari langét ho u yup. Mai tanyoe bunoe dah hana neubeudôh, mai lé ho keuneuk rhot. Hah? Nyang peureulée peugah keumuliaan Muhammad bukan biasa-biasa. Makanya watée taseubut nama Nabi, beuteubayang-teubayang keu Nabi. Makanya watée ureuëng mulod baca Lamyah Talim. Antum baca Lamyah Talim. Nabi hantom neumeulumpoe malam uroe seulama-lama, meuseumeungeueb Nabi pih tan nibak zameun seupanjang masa. Di wiladah hana meuligan, ka lheueh khatan lahé lam donya. Hati Nabi hana tom teungeut, nyang na teupet cit kulét mata. Bayang neuh taneuk jak lam uroe, hireuen laloe takalon rupa. Óh ban neujak dalam kawan le, manyang bahô di Maulana. Ci baca tanyan meutamah rindu keu Nabi. Nabi geuéh hantom teungeut, Nabi watée lahé hana meuligan wiladah, hana meuligan darah, tanyoe watée lahé payah peuleueh lé ember. Nabi watée lahé Nabi teusungkur sujud geutangah u langét, geukheun lé Nabi, "Ummati, ummati, ummati." Lahé Nabi geuseubut umat. Ban lahé geuhôi umat. Di umat kadang maté tuwoe keu Nabi. Alèh nyan Nabi watée lahé Nabi, apui nanggroe Yaman 1000 thon ka iseumah hantom pernah maté. Beungoh lahé Nabi maté keudroe apui nyan. Oh, ya Allah, keumuliaan lahé Nabi. Alèh nyan patong lam Ka'bah, 360 boh patong Abdul Muthalib lam Ka'bah geukalon geurubang-geurubung, geurubang-geurubung, reubah keudroe patong, bicah beungoh lahé Nabi. Nyan ban beungoh lahé Nabi. Alèh nyan Nabi watée neuéh hantom teungeut nyang na teupet kulét mata, hantom teungeut. Nabi watée geuéh mata sagai teupet até teubleuet. Itanyoe mata teupet até buta. Hai leumo ka icok hana teupeu teungeut meugroe-groe. Ibabah jeuet peuleueh meujahét. Nabi neuéh hantom teungeut nyang na teupet kulét mata. Nabi watée geujak lam kawan le, manyang bahô di Maulana. Bahô. Makna manyang bahô, Nabi geujak ngon ureuëng tu'ét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng tu'ét, panyang Nabi sipaleuet. Nabi geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci neubayang. Geujak ngon ureuëng tu'ét, panyang Nabi sipaleuet. Geujak ngon ureuëng panyang, panyang Nabi sipaleuet. Aci bayang, kiban Rasulullah. Itanyoe tajak ngon ureuëng tu'ét, panyang tanyoe. Tajak ngon ureuëng panyang, tu'ét tanyoe. Hana jeulaih. Nabi Muhammad luar biasa. Tuboh Nabi, kulét Nabi, oh ya Allah, ateueh tuboh Nabi han idong binatang, lat-lat jamok hantom rôh nibak tuboh nyang mulia. Han idong binatang. Meulalat han idong. Ateueh tuboh tanyoe sampai teumé tu ék-ék di idong. Ék lalat. Rasulullah. Alèh nyan di binatang watée Nabi teubiet seutôt. Nabi teugeujak, Nabi iplueng binatang. "Muhammad, Muhammad, Muhammad." Jak kalon Nabi. Iteubiet binatang jak kalon. Nyan ban Nabi. Itanyoe tawoe keudè, manok miong saboh-saboh gadôh. Ikheun lé miong ka geuwoe lom, ka minah. Barô 3 meter geusipat, kok sakét. Mi-miong gadôh ngon tanyoe. Nabi, lam rumoh Nabi na binatang dajin, dajin. Dajin nyan binatang teubiet-teubiet tamong rumoh. Boleh saja cicém, boleh saja pokok binatang teubiet-teubiet tamong rumoh nyan. Watée Nabi geuduek lam rumoh, binatang han itamong. Nyan ban mulia Nabi. Nyan ban mulia Nabi. Watée Nabi lam rumoh, binatang han itamong. Watée Nabi hana i rumoh, ipo-po lom. Nyan kiban mulia Nabi Muhammad. Nyan Rasulullah. Alèh nyan keulidè Nabi, Ja'far nan ni keulidè. Ja'far. Nabi dong keulidè lagak nan. Nyoe droe hana paih nan. Watée Nabi wafeuet, iék ateueh bukét. Watée ka lheueh wafeuet Nabi, iék ateueh bukét, igrob ateueh mon, lam mon tho, maté. Ipoh droe keudroe keulidè, sabab hana lé ureuëng nyang jisayang, hana lé ureuëng nyang jicinta, hana lé ureuëng nyang jirindu, ipoh droe keudroe demi peungorbanan keu Nabi. Nyan keulidè. Itanyoe malam nyoe tajak keunoe hana peungorbanan, rayeuk peungorbanan keulidè. Droe-droe ipoh keulidè demi cinta keu Rasulullah. Makanya binatang hana poh-poh. Poh-poh binatang. Oh, teukeudi neuwoe inoe meurumpok uleue, bèk poh-poh. Ban tulak pintoe, wak, uleue kobra. Hana poh. Icoh Teungku. Han, insya Allah han icoh. Baca doa. Peue doa dah baca? Allahumma laka sum. Ha, mubuet ju. Uleue likot pintoe, Allahumma laka sumtu. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarrin naffatsati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. Baca nyan meulhèe goe trok. Nyan meunyoe nyan baca ulèe kundok itreun, keudeh yuk moh yuk jak. Nyan baca ata nyan. Teungku, lhèe goe kukhalak-khalak ka lhèe jagrong. Bèk dong lé. Kon salah ayat, ureueng baca teukato ngon uleue. Iji kon takalon binatang berbisa tabaca ayat. Alian sidom bèk poh-poh. Sidom. Kuk lôn poh sidom. Pajoh kuweh poh sidom. Teumampoh poh sidom. Nyan sidom nyang ka neupoh, uroe kiamat ituntut. Tuntut balek. Hana peue poh sidom ituntut balek. Ibrahim bin Adham, ulama sufi, geubloe kurma. Adak geubloe kurma, iboh tu lam teumpat boh kurma, geupuwoe rumoh, ujoh boh. Jauh perjalanan Ibrahim bin Adham. Trok u rumoh, geupuka ateueh kurma, plak, geupuka ka sidom di dalam. Geutôb manok kurma lagèe that, geuboh lam teumpat nyan, gak puwoe, jiôh udeh bak teumpat bloe lom geupuwoe. Ikeue lé awak meukat, "Ya Ibrahim bin Adham, pakon neupuwoe kurma lôn neubloe?" Geuseuôt sikrek tok. Tanyoe udeb lam rantô susah. Tanyoe udeb lam rantô susah. Ureueng meukat dah hôi. Udeb lam rantô, rantô. Kan. Tanyoe udeb lam rantô susah. Soe meurantô? Kurma lôn bloe bak gata, bak lôn plah na sidom. Maka ka lôn puwoe keu lôn. Ijih tinggai keuluwarga inoe. Tinggai aneuk, tinggai peurumoh, tinggai mak ih. Han teuga lôn mé jih keudeh. Maka nyoe pat aneuk kurma lôn peuduek bak sot. Nyan ban akai ulama sufi. Neu, jiho ka troh geupuwoe u rumoh, gak puwoe bak sot. Itanyoe meunyoe taplah boh rambot, keunoe ka ék. Na pernah ureueng bloe boh rambot gak puwoe bak sot? Hana. Paleng-paleng geupéh-péh meunoe. That jai sidom, that glak teuh. Bila mungken meunyoe icah gohlom lam ié geundram boh rambot. Nyang boh rambot meurumé pajoh, nyang gob beumaté kan. Nyan meunyoe geujak, meunyoe na sidom, dikheun bang sidom. Alah, hana muho keunoe. Ha, ni akai. Nyan peureulèe watèe maté beusapat ngon Nabi lom. Sidom saboh-saboh gadôh ngon tanyoe. Nyang na amai, nyang na amai surah nyan almarhum Abu Mantong Peureulak. Lhèe ho geujak, dudoe kheun bak ureueng mé nyan, puwoe lôn lom. Rupanya na sidom bak bajèe, gak puwoe bak sot. Nyan eu akai ulama. Nyan tanyoe pane na akai meunan. Sidom teungoh taduek-duek bak meja, mek-mek cut, cut, cut. Teugon ulèe lé maté. Kok brok akai. Mulod ka na tiep-tiep thon. Akai keu Israel. Keupeue neupoh-poh, bèk lé. Watèe neuplè minyeuk gah, hana teubayang neu sidom, teukadang teungoh intat linto, hana teuingat neu. Kadang watèe neuplè minyeuk gah, meujungkat aki u langèt linto. Saboh rombongan maté, nyang seulamat tok seulangké. Iplueng rayeuk meja jak peugah bak keudeh bak Ara Barô. Hana peue kapreh linto, ka maté keunong minyeuk gah. Hana teuingat neu. Ci beuteuingat neu beutroh keunan watèe poh-poh binatang. Miong. Teungoh peusiengkot ureueng inong ijak miong ngon goe sikin, teng bak ulèe. Hana teuingat neu gèt-gèt rutak gob. Ci bayang beutroh keunan. Miong éh lé ija cok, pam, poh. Ya Allah, kieng meusak. Meunyoe droeneuh reubah bak mon meusak kieng neutuho jak murot, miong ho jak urot. Pat ureueng murot miong, na jak jih peugah pakat mimi agam jak ta urot lôn nah. Beuteuingat na trok keunan dan neupoh binatang sayang teuh, sayang teuh. Manok ék lam rumoh luoh. Tok pintoe-pintoe geuteumé manok, keunoe ka ék, keunoe, abéh gleh bulèe. Alèh nyan uyak takeukrok sigoe tiek u yup. Ikheun lé manok, poh gob, sipak gob, luoh bulèe gob, boh gob yoh ju. Akai na jeulaih-jeulaih. Meupoh-poh binatang, sayang binatang. Sidom, pulom tanyoe lam glé, macam binatang bèk poh-poh. Ya aneuk muda cicém, tupèe, tembak lom. Tuam tembak, meutumpok ju. Nyang kulom. Keuman jaroe. Beres, kan? Beres sabab gob nyawöng. Lam ileumèe tasawuf, ileumèe tasawuf, ureueng ka na asah parang. Lé asah parang tajam. Duek bak ukèe. Watèe ka gèt tajam, na bak keurundong di sampéng. Ceng, peugèt. Ah, tes parang. Nyang geutés parang, igoe nyawöng dih. Maté bak kayèe, meunyoe hanjeuet tapoh bak kayèe, meunyoe hana tujuan, Hanjeuet tanyoe tatéh-téh tajam bak kayée, sayang bak kayée maté. Trok bak keunan geuyue peulihara Nabi akhlakul karimah, bék poh-poh lé. Bah pih na neukeudeh éng droe. Man teungku, keumék-mék bak kilong, bulu-bulu. Na pendapat dimaafkan kalau sedikit bak kon ata tanyan, daleh pih hana jak éh-éh lam leumo tanyoe jih. Wék-wék keudroe. Paleng-paleng teuh taseumayang iduek ateueh musala, sabab musém ujeuen leupie musala seu-uem. Éh, tangah teuh tanyoe. Ladôm ureuëng geubaca aju Fatihah. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Mata timiong. Miong pih tangah. Ingi miong. Miong keumiet sabab hantom geuseumayang mugreb, maka mugreb nyan baroe phon. Ingi miong hanjeuet geulet. Geubaca ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbihis. Sabbihis baca pruh iblong miong. Nyan meunyoe baca sabbihis tujuan lét miong bateue. Sabab na tujuan jak lét miong. Bah inan keudeh miong. Wék-wék keudroe. Nyan na siai wék-wék ibeudôh miong kai lôk dak likot. Bah geusujut ka keunoe. Lôk ilôk keunoe. Bang geuduek tahajud ka meukeurong. Nyan han tu'oh bayang lé. Nyang miong teutap ipok-pok peureulée teubiet. Tapi nyan hana peue-peue, bah inan keudeh. Insya Allah 5 minit maté. Sabab ka itamong wilayah mematikan. Bék geujak lheueh arah linoe bateue seumayang teuh. Bah inan keudeh. Nyang peureulée peugah bék neupoh-poh binatang. Sayang akhlak nyan. Akhlak sayang, akhlak Nabi contoh, binatang bék poh-poh. Nabi watée keuneuk wafeuet peue geupeusan? As-salah, as-salah, as-salah. Lhée goe geuseubut. Jaga salat, jaga salat, jaga salat. Jaga putrimu, jaga putrimu, yue jaga aneuk gadih, yue jaga aneuk gadih. Dan jagalah peuliharaanmu, binatang dan hamba sahaya, yue jaga, ya Nabi. Han geubi maén-maén. As-salah, aneuk inong gadih-gadih, dan yue jaga peuliharaan binatang dan hamba sahaya. Maka jih aneuk gadih hati-hati jaga mak. Sampai geupeugah lé Nabi, soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, jaminan syeuruga. Pakon? Sabab cara peulihara rumit that. Susah peulihara aneuk inong. Maka soe nyang peulahé dua droe aneuk inong, jaminan syeuruga. Raseuki ureuëng si inong meurumpok jaminan syeuruga, neutem peulahé dua droe aneuk inong. Maka jih bék beungéh-beungéh teuh lahé inong. Lahé phon inong, alhamdulillah. Lahé keudua inong, alhamdulillah. Lahé keulhée inong, alhamdulillah. Ban tujoh inong, alhamdulillah. Ha. Nyoe lahé inong, lahé phon inong. Ka sigoe, lahé keudua inong cah, rata-rata, rata-rata. Ayo, hawa teupasang, igoe lagée merapati hawa geuh. Teutalôh, ha, agam teuh inong cit komputer hana jeulaih han. Hék gop-gop bloe bajée mantong, teutabloe bajée agam lhée inong. Bék meunan. Soe nyang peulahé dua droe aneuk inong ureuëng peulahé jaminan syeuruga, kok mulia. Nabi peugah, Nabi Siddiq amanah tabligh fatanah. Nyang keudua jeulamé dum. Limong inong, 15 manyam, 15 kali limong. Kok raseuki droen. Nyang peutama jaminan syeuruga, nyang keudua jeulamé dum. Aci meunyoe lahé agam limong, gleh, gleh. Gleh blang payah peubloe mandum. Saboh-saboh lakée meukawen. Yah, wen, ka lom. Lheueh meukawen nyang tuha ka nyang dua. Yah, peue? Lakée. Peue? Na go, nyang meukat boh drim na jalan. Peue ka sidroe? Geuwen yai. Ka peubloe blang lom. Abéh nyang keudua ka nyang lhée. Yah. Peue ka lom? Nyang meukat rujak sigli yah. Ka mita péng. Abang beukawén lôn lom, ka lom. Malimong aneuk agam, gleh blang geurupoh manok tinggai. Tapi meunyoe lahé ni inong, jeulamé dum, jaminan syeuruga lom. Kok raseuki. Tapi raseuki-raseuki ni inong leubeh raseuki aneuk agam lom. Aneuk inong adak beuhayeue that, beumalem that, beucarông that, icok ipuwoe igob. Tapi kamoe agam, kapan-kapan rindu keu droeneuh, pudeb honda mubluh rumoh. Meuseu malam nyoe teuingat keu mak, pudeb honda, "Ho bang?" "Ho mak ai." Mubruh dia mak. Aneuk inong hanjeuet woe bak mak meunyoe gohlom cok surat jalan. Na kan? Hai na rezeki kamoe. Kapan-kapan teuingat keu mak, kapan-kapan teuingat keu ayah, kamoe woe ju. Tapi ureueng inong hanjeuet woe lé meunyoe gohlom cok izin bak lakoe. Maka jimita lakoe nyang model meunoe, "Dek, meunyoe adek jak keudéh u Beureunon, izin bak abang. Meunyoe adek jak keudéh u Sigli, izin bak abang. Meunyoe adek jak keudéh u Meureudu, izin bak abang. Tapi meunyoe adek woe bak mak, hana payah izin woe aju." Nyan nyang lagak lakoe. Nyan meunyoe izin bak mak, nyan peugah ju, "Meunyoe ka woe bak mak, woe bak ayah, woe ju, hana payah peugah-peugah bak lôn, woe ju." Nyan lagak lakoe. Kalau lôn ka meunan, nyan ka woe mak keuh. Nyan wah kah, ka woe mak keuh. Sakét that até wah tengkeng jameun. Nyan lom. Bèk lé neulang ata jameun pakon lé. Bah binan keudéh, yang lalu biarlah berlalu. Sekarang mau hidup barulah. Bah binan keudéh, memang ata jameun ka inan ju keudéh. Sabab mak tuan mak tanyoe nyan. Mak tuan mak tanyoe. Keujeuet tanyoe ngon mak tuan hana runtoh uduk. Teukeudi gumpa kobra ujeuen sibok-sibok air bandang. Geumadong ka calong. Ka calong. Linto meulintèe baleueh uduk meugreb. Baleueh uduk. Tamong lam kama cok mak tuan, cok gula maju keudéh luwa bublueng. Troh luwa peuduek mak tuan depan tu, "Alhamdulillah." Tanyoe lakoe linto meulintèe hana payah uduk laén, walaupun teupèh ngon mak tuan. Ngon mak tuan hana beutôi uduk, nyang beutôi uduk ngon aneuk tuan. Mazhab Syafi'i beutôi uduk, mazhab Maliki hana beutôi. Tapi bèk comot-comot mazhab. Bèk teuk paih lheueh tu seumayang mugreb, dong bak pintoe. Paih peurumoh ka lheueh uduk. Beudôh lakoe cukéh bak kheun sigoe. Peue cukéh lôn? Maliki sigoe-goe. Oh, kon meunan. Angkong-kong buet meunan mazhab, ya comot-comot. Geupeugah teungku Maliki hana beutôi, Syafi'i nyang beutôi. Berarti nyoe, nyoe cukéh kah Maliki. Hanjeuet meunan. Hanjeuet meunan. Iji mazhab saboh mantong mat, bèk comot-comot. Sabab tanyoe kon ureueng malém that. Tajak beuet saboh glah, glah keudroe teuh, hana wa boh glah, hana glah keu gob. Nyan boh kai lé. Jadi, nyang peureulèe peugah, bicara peulahé aneuk inong. Maka Nabi geupeusan, "Jaga putrimu, jaga putrimu." Adik-adik nyang gadih-gadih, nyang dara-dara, bèk lé peugah aplikasi TikTok pungo nyan. Hana lé marwah droeneuh, hana lé ka bi gadôh. Ka jeuet lah kamoe-kamoe abang-abang laloe ngon chip, droeneuh ngon TikTok. Paleng le rot lam neuraka geupeugah lé Nabi ureueng inong, paleng le rot. Di ateueh tutue siratal mustaqim. Ureueng inong. Bèk seudeh mak dalam peugah. Insya Allah asoe syeuruga meunyoe neutem peulihara seubab nyan. Limong seubab ureueng inong rot lam neuraka. Peurtama, seubab perhiasan. Nyan seubab rot ureueng inong lam neuraka. Perhiasan. Pat perhiasan? Bulèe mata. Nah, bulèe mata, perhiasan. Bulèe mata ka lheueh geuboh lé Allah, nak boh laén. 3000 sineuk. Ék moto dari Turu keudeh u Sigli. Ha, gohlom neuteumé trok Sigli ka gadôh siblah. Trok bak khauri nyang bulèe mata lôn ho sineuk tu. Rupanya kai popo na sineuk bak ie terjun ni nak rot sineuk. Ka lheueh geubri lé Allah bulèe mata bèk neuboh laén. "La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe ka syukur pemberian lôn, lôn tamah laén. Meunyoe ka kufur, lôn bi azab nyang sangat pedih. Bèk olah-olah peuneujeuet Allah. Pat lom hiasan, boh kawat lawah. Boh kawat jeuet teungku. Dua, peurtama, boleh boh meunyoe igoe watèe takhém, iyo gob. Hah? Heh, takhém, ikeu umu bèk khém. Ubulu igoe. Nyan meunyoe igoe model nyan, jak bak dokto. "Dok, ada apa, Bu?" "Mohon, Dok, ni pasang kawat ya, ini gigi ini agak susah sekali buat makan daging." "Oh ya, oh ya, gigi Ibu agak kengkeng banget ya." "Iya, Dok, ini susah kali, Dok, ini. Waktu ku senyum pun susah, Dok. Gimana, bisa pasang kawat, Dok?" "Bisa, Bu, cuma 3 bulan ya, demi pengobatan ya. Nanti Ibu kembali lagi ya, kita cabut ya." Ha, meunyoe ipakèk lé dokto demi pengobatan, boleh. Nyoe kon, igoe rapi tari jak bak kidée pasang kawat. Senin ijo, Lasa kuneng, Rabu itam. Nyan perhiasan. Toh lom perhiasan, pakai gleung gaki. Kheun Nabi, "Jangan kau pukulkan kakimu pada bumi." Krik, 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 krik. Nyan lom. Ureuëng jameun geuboh krik-krik bak leumo, teugadôh doh seudot. Iji bak aki boh, banyak. Tak boleh. Toh lom perhiasan, dum. Gleung, ya Allah. Uncin peunoh. Tiada periksa, mita si mandum. Perhiasan bék berlebihan that. Oh, Teungku, perabot di rumoh perhiasan. Perabot di rumoh, piring-piring nyang lagak-lagak, pakon tasom bangai nan. Nyan lam mari, cangkir meutangke-tangke, piring bungong-bungong, pajoh bu lam pingadom. Peue jeuet bangai trok keunan. Nyan teukeujé ié lam plôk-plôk keu minyeuk-minyeuk, nyang lagak han geucok, geukeubah. Watée keuneuk maté, nadak ipeuéh binéh mari meutangah teuglok. La ilaha illallah, glok lom. Teuka karab maté baru teuingat keu glok. Cok tuka keudeh, pajoh bu lam glok lagak, keubah glok brôk keudeh lam mari. Ha, ureuëng inong rhot lam nuraka karena perhiasan. Solek berlebihan. Solek boleh, bék berlebihan. Krut bulée keuneng. Krut. Paih geukrut teungoh geulantung, tumplak ijak abéh. Ma meunyoe nyoe ka abéh ijak ngon awak nyoe nyang preh-preh pisang jalan tanyoe. Sama. Krut bulée keuneng hareuem. Keucuali raya siblah, ubeuet siblah, neupeusabe boleh. Nyoe kon abéh. Biasa teuka toe-toe nikah. Nyang toe nikah macam perhiasan. Bajée panyang lagée keuleumbu na udeueng. Pakai lé gob sidroe mé-mé bajée gobnyan likot. Padahai bajée sikali cok keudeh na iboh iku nyoe nyang. Iboh gob-gob meusaboh KUA nyan. Nyan di bajée ka keutat, meunoe jak uroe nikah, teuh pesta pih lagée nyan bajée keutat-keutat. Ya intat dara barô pih sama. Na ureuëng agam na hana pajoh bu ka trong nyan. Glak. Han tangieng ka ikeue, han tangieng barang bagus. Ka keu meunan, meujeuet-jeuet ju treb-treb maté keudroe mandum. Boh ka ilée, perhiasan. Solek berlebihan, hubbut tazayyun, cinta solek pintoe Iblih. Ureuëng brat-brat solek pintoe Iblih, maka jibeuo solat. Cit kalon ureuëng meunyoe ka brat solek, jibeuo seumayang. Sabab takot gadôh beudak. Cit takheun, "Salat, Dek." Halangan. Alasan na ju, sabab gadôh pon, gadôh Wardah, gadôh lipstik anti air. Makanya nyang brat-brat solek, ho lam jak mé nyaréng rhah pingan lam tah. Asai na uduk, uet. Peue nyan, uet shadow. Uet. Meunyoe hana, han sah uduk kana nempel beudak. Maskara, Poshedo, macam alas beudak. Maka ureuëng tiga solek teutap geuhnyan beuo salat, kana ureuëng ka meuiblih. Makanya meunyoe pakai cadar leubeh seulamat, hana payah sapu, aman. Hana payah beudak, hana payah lipstik. Tapi meunyoe pakai cadar, payah buka dua tempat. Yang pertama watée sujud salat, yang kedua watée trok calon linto lakée meukawen. Buka siat bék meuramah gob. Bék enteuk lheueh tabayeue jeulamai bai buka pingsan linto peuet jeuem. Kon pingsan peue laén, kana tari that. Pakai cadar leubeh seulamat, adik-adik, eh? Tapi cuman nyan na khilaf pendapat ulama. Nyang pakai bék hina nyang hana pakai, nyang hana pakai bék hina nyang ka lheueh pakai. Karena nyan kedua-duanya ada surahnya ulama. Pokoknya pakai leubeh seulamat ureuëng inong. Nyang keudua, ureuëng inong le rhot lam nuraka karena lisan. Hana jaga lisan. Mupat, ya Allah. Duek bak panteuen nyoe peugah hana pasti jih, na watée jok kueh, watée ureuëng ka lheueh teurimong, intat-intat dara barô kana mé-mé kueh, intat. Geukoh-koh na BO saboh, BO karah saboh, meuseukat BO na pupuk na ka meujampu-jampu lam plastik ka intat. Assalamualaikum, waalaikumsalam, pat kueh na mé dara barô. Nyang ban geupuka geujungkak jukeueng. Kueh. Oh, dan kueh ureuëng Aceh Timu. Tan teuingat keu Aceh Timu lé, keu soe kheun, keu lôn kheun phon nyan peue. Ureueng pusah ban kheun kuweh ureueng Aceh Timu. Nyan teuntèe neukheun, Abu Paya Pasi Aceh Timu. Ha, na yo neukheun kheun na. Maka watèe trok gob bèk jok kuweh bèk kheun. Kuweh Trienggadeng. Kuweh Banda Aceh. Kuweh Lamno. Lamno keunong Aba Asnawi Lamno nan thèe. Iban cit, alhamdulillah ya Allah, mangat keudeh kuweh nyoe, ban neubuka boh lu ka meukulat. Cok nyang meukulat nyan peutron, jak bi keu manok. Kru. Ha, keu manok, meunyoe keuneuk jatah lôn, boi-boi jatah lôn. Mandum na jatah ka lheueh geuatô lé Allah. Bèk caci maki, bèk upat gob, ijok kuweh pajoh, bèk kheun-kheun keupo kuweh. Aleuh nyan watèe na dara barô gob meukawen, ipuwoe dara barô agak kadang-kadang, kadang-kadang, agak kadang-kadang. Nyoe duek bak panteung. Duek-duek nan hi peumeucéh keudeh. Jodoh tak akan ke mana, ke ujung dunia tetap itu. Donya ka ubé sandeng, cikeureuleng beutroh Aceh Utara. Ah, mana? Bèk kheun-kheun keulinto gob, bèk kheun-kheun dara barô gob. Memang jodoh jih tuleueng rusok jih nyan. Maha tu'oh teugeubri lé Allah. Ladôm dara barô beureutéh dari linto, weueh teuh. Adoe peugah. Ladôm linto, ya Allah, dara barô. Sama. Cit ka meunan geubri lé Allah. I sinong nyan pih hanjeuet laén beunyan jih. Ukuran watèe mè bak jalan ikheun, nyan putra baca jih nyalin dara barô kan. Kon ni baca memang jodoh jih. Inan ha teu'oh pike tanyoe buet Allah. Nyan ban, makanya bèk lé mupat. Le ureueng inong rhot lam nuraka kana mupat. Mak piôh mupat. Teuh seumula, ha. Ka jak khauri. Na. Na ka kon lami tak oh dan. Nyang ku lagèe ka peugah ti hana jeulaih. Nyang beurasa kan ulôn hana peugah khauri, keu aku jak aju sabak deuk aku. Kok brat geuteungoh seumula. Pane jeuet meunan teungoh seumula. Na lom ni ma, na. Hana lé, donya karab kiamat, nah. Bèk lé mupat, piôh keudeh. Teungku ka lheueh kupat paki, istighfar yang banyak. Istighfar yang banyak, lakèe amphon. Sebut kebaikan gob bak teumpat nyang neupat nyan. Peugah kebaikan, "Ya Allah, neusayang keu hamba Droen, ya Allah, teutangga lôn, ya Allah, neupeumaáh lôn, ya Allah, neupeuamphon keusalahan gobnyan, ya Allah." Lakèe nyan nyang meudoa keu gob. Bèk gadoh peugah-peugah aéb gob. Padum ka na, mak? Ureueng inong lam nuraka, perhiasan, kana lisan. Tiga, durhaka suami. Nyan ureueng inong. Nyang na lakoe, woe inoe lakèe meu'ah teuk. Nyoe uroe raya lakèe meu'ah. Nyan pih keu lakèe geujok lam kawan ureueng. Ncok yu. Nah, ncok, ncok, ncok tan neuh. Pane meunan. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat, beuh. Pajan lakèe meu'ah? Teuh jak éh sigoe, teuh beudôh éh sigoe. Na lakèe meu'ah bak lakoe. Teuh na éh malam cukéh. Lakoe. Peue? Peumeu'ah telah lôn lahé batén donya akhirat dari bunoe beungoh sampai seupôt. Kadang teuh kumagun hana paih, kadang teuh neuheuet hana kujak. Kadang watèe neukalon muka lôn hana teupeuleueh teuh droe. Peumeu'ah keusalahan lôn, teukeumati ku malam nyoe. Ka hai. Ha, nyan ka ikheun ka aman. Dudoe lakoe teungoh éh teuingat, ka droe ku na salah ngon jih kadang. He, lôn-lôn lom. Rupanya sadar pula lakoe nyan, nah. Dipike tanyoe lakoe hana salah ngon peurumoh, model puwoe biléh poh 7 seupôt. 3 kilo biléh poh 7. Beudôh peurumoh luoh biléh, beudôh jamok luoh peurumoh. Abang. Nyan meunyoe ka geupuwoe poh 7 seupôt 3 kilo, hana luoh lé. Cok rhah brum lam minyeuk, rhong boh sira, beuet lakoe. Hana ka luoh gob. Pajoh ju. Phet. Na upu. Eh, dum, dimaafkan. Ikan sekecil jari dimaafkan dalam syariat. Ikan sekecil jari dimaafkan dalam syariat. Jadi, bèk teungoh teutamong mugèe gok lam gampông, ka teutôp. Dong ilèe, ci puka mandum. Ha. Pakon meunan ureueng ka laén that, Teungku peugah beuklam, ikan sekecil jari dimaafkan. Berarti lam raga kah hana sekecil jari lôn. Kon meunan, geuceunggok mantong geungieng. Oh, hana ya ubit. Meunan bék sampai trok bak pasai gak peugah-peugah meunoe. Nyan, makanya meunyoe neuluh biléh leubeh lagak, hana neuluh neutot tak masalah. Tapi sekecil ke jari, jari bék nyoe, nyoe ka muloh. Nyan, makanya lakée meuáh suami taya éh. Pajan lom suboh, tée beudôh suboh. Saka sumit meunasah masjid. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ureuëng inong biasa hana brat-brat teungeut. Inong keulebihan geubri lé Allah ureuëng inong. Ih, bleuet jeuet bleuet. Nya, ureuëng agam ngrong-ngrong tu. Nyang ban beudôh nyan peugah lakoe lé. Bang. Bang. Dah, boh. Ka beudôh kah ulée. Tanya bang kuah lam poh driem dan peue lé kah pép-pép. Rupanya gak dam boh driem poh 4 geuwoe. Bang, nanti membuat dia nyan, bang, mudong maya. Peukla, kuglung kuyup pun tu. Uma brat rupanya. Nyam nyoe ka lakée-lakée glung, ka keuh ron mak beudôh ju. Keupeue teuma ipo tigo nah nampuon tu. Pokok jih ron amar ma'ruf nahi mungkar ka lheueh, ka lheueh neupeugah sabab. Nyan tueng ju seumayang, leueng musala, binéh geuh nyan éh. Nyan sôk seulukum seumayang. Ma ureuëng inong asai ka keunong that mo, ai nan, bak até nyan bagah-bagah mo. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah alamin. Lakoe lôn keuleumbu, ada kamoe beh udah. Brat rupanya. Abéh saleuem na meudoa, "Ya Allah, bi lakoe lôn bék lagée leumo, ya Allah. Bi lakoe lôn bék lagée keubeue, ya Allah." Nyai salop ya krong, bék meuleumo-leumo that, ka seumang-seumang aju. Ha, tham nyoe lagée nyan sabe neuulang lakoe taat. Bék neukheun-kheun sapeue. Ladôm lakoe bak perjanjian sagai, "Dek, kita menikah berdua, aku jadi imammu, kau jadi makmumku." Lheueh nikah tan. Maka sigoe-goe ulang, "Bang, WA imammu dong. Maghrib nyoe dong." Makanya ron mak meunyoe na calon-calon linto keu aneuk, yue jak u rumoh maghrib. Yue telepon, telepon ju keudroe. Neuk tah calon linto kah keunoe, neuk peugah haba lôn. Telepon ju lé calon ayah tuan. "Assalamualaikum." Salam. Soe nyoe? Nyoe ayah si dara nyoe. Lôn deungoe ka neuk lakée siat nyoe. Nyoe. Ah, meunyoe na watée, maghrib nyoe tajak aju jeuet lôn preh rumoh. Nya, maghrib jak rumoh. Nya jak maghrib. Tujuan ayah tuan geuyue dai imum. Geuneuk ngieng nyoe, nyoe jeuet keu imum. Ban troh keudeh paih maghrib. Uduk ju. Uduk. Ayah hana pasu. Nyan cit alasan. Hana pasu. Ini mau. Tinggai linto ka meuramah. Mai jih bak peutheun ido, dara barô teuka na jadah. Soh beuteupat dan beurapat. Sidroe ayah tuan peue beurapat. Mai jih tinggai ata geugui meulasah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Teubangai-bangai ureuëng Fatihah leupah. Leupah, insya Allah Fatihah leupah. Abéh waladdallin amin, ayat ka hana mampu baca. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma 'abadtu, wa la antum. Khatamtum ka rancak. Ka hana ruku-ruku ka bunoe ka, wa la antum 'abiduna ma 'abadtu, wa la antum 'abiduna ma 'abadtu. Babah sot, geukheun lé ayah tuan, ruku udeh. Hai geupreh lé ka, ka bunoe ka. Makanya calon-calon linto, meunyoe nak meunikah, iji geutés-tés imum luho. Tés dong imum luho, keutika di nangon paga ju, keunoe ju. Dari keu ju. Luho, luho pangkai cuma ya reu sipeue kai. Allahu Akbar. Laén habéh musu. Hai luho, pane na musu mandum. Tapi beumeuaphai mandum beuh. Allahu Akbar. Sami'a beutinga, bèk meukheun nyang sama, Allahu Akbar. Beutinga bak sami'a, bèk enteuk beudôh pih sami'a lom. Teubeudôh bèk enteuk Allahu Akbar. Tinggai makmum, ya Allahu Akbar mandum. Makanya mita jalan linto nyang lagèe nyan. Boh ka lheueh mak, lakèe meu'ah droen watèe suboh. Bang, peumeu'ah desya lôn lahé batén donya akhirat beuh. Kadang beuklam neuhôi lôn hana lôn beudôh. Kadang neucukéh hana lôn paleng. Kadang neuyue boh ié hana lôn beudôh. Neupeumeu'ah keusalahan lôn, Bang. Göt. Ka glah. Nyoe lakèe meu'ah mak. Kadang iwoe lakoe poh-poh 3 malam, icukéh hana tem peureumeun, nyan durhaka, nusyuz droeneuh. Ék peureumeun ku, hék kujak u glé. Meunyoe han ék peureumeun, neutuléh bak keureutah beu. Mohon maaf, beribu maaf. Adinda capek woe di glé. Insya Allah lain kali saja. Wassalam adinda, tetanda yang sayang kepada abang. Ha, cok tipék bak panteue. Bai woe lakoe, mohon maaf. Oh. Ibaca lakoe. Ya, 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 ya. Mengerti lakoe ya. Selamat bubuk ya. Nyan hana durhaka teulis.